In deuar soris, ubi itinera facimus, plerumque satistuti esse videmur, sed aliquando periculum maximum imminet. Et hodie legemus fabulam quam Cicero nobis narrat, ubi de his periculis loquitur. Hodie vobis fabulam prorsus horrendam narrabo, quam ex scriptis Ciceronis illius sumpsi. Est fabula quae invenitur in secundo libro illius operis quod inscribitur de inventione. Incipiamus. Quidam homo ad mercatum it. Iter suscipit ut ad mercatum eat. Ut ibi fortasse aliquas res emat. Fortasse ova, vinum, citaras, nescimus. Sed aliquid emet. Sed non solus iter facit, nam in itinere, in via, comitem invenit, et inter se locuntur. Fabulas inter se narrant, confabulantur garriunt, mentiuntur fortasse. Sic tempus iucundum agunt, et quodam modo tempus celerius fortasse abire videtur, quod fere fit, multum garrientibus. Sed fessi nunc sunt, de via lassi fessi, et tum constituunt aliquid facere. Cum in eandem tabernam devartissent, simul caenare, et in eodem loco somnum capere voluerunt. Caenati discubuerunt ibidem. Higitur comites, cibum sumunt, vinum bibunt, fortasse cantant, et tempus iucundum agunt in devarsorio. Foris sunt lupi, latrones, horrenda paricula, intus in devarsorio est vinum cibus lectus, ibi tuti sunt, fortasse. Cibum sumunt, vinum bibunt, tempus iucundum agunt, et tum cubiculum petunt, et ibi fortasse sunt duo lecti, et ibi dormiunt. Caupo autem, qui hanc tabernam hoc devarsorium possidet, qui dominus est, illa anima duartit, illum alterum hominem secum portasse aliquid pecuniae habere. Et incipit cupere hanc pecuniam, et quid faciat? Resistat suis cupiditatibus? Non, praeceps fertur, et nunc expectat noctem. Et nox venit cum tenebris, et cum stellis, et lupis. Comites illi duo dormiunt. Et quid facit hic caupo, homo, optimi, sane, moribus, quid facit? Noctu, postquam illos artius iam, ut ex lassitudine, dormire sensit, accessit. Nunc videmus hunc cauponem accedere. Nam intellexit, sensit eos dormire. Lassi sunt, de via fessi, nam longum iter fecerunt, et plerumque homines qui longum iter fecerunt, satisfessi sunt, itaque arte dormiunt. Difficile est eos fortasse experge facere, de somno excitare. Quid facit? Accedit ille caupo. Tum gladium eius qui pecuniam non habet, est comitis gladium sumit. Educit evagina. Deinde accedit ad alterum hominem, ad illum qui multos nummos habet. Et deinde eum occidit. Sanguis ubique fluit, nonne est horrenda caides, hic homo in lecto trucidatur. Altero vero dormiente. Dum ille hominem secat, no, fortasse non sic, sed hominem interficit, occidit, altero vero dormiente. Tum gladium cruentum in vaginam recondidit, ipse
se in suum lectum recepit, illautem, cuius gladio occisio arat facta, multo ante lucem surrexit, comitem illum suum inclamavit, semel et saepius. Ecce, hic homo, cuius gladio ille alter homo occisus est, nunc surgit, et clamat, inclamat alterum, ut proficis cantur, ut ientaculum sumant, eus tu surge amus. Sed nil omnino, nil responsi accipit. Quid ergo facit? Si cogitat. Ille sine dubio alte dormit, est firi non potest, ut eum experge faciam, ergo proficiscar. Gladium sum, iam in vagina positum, sumit, et cetera omnia, quae secum habebat, sumit, et solus se in viam dat, proficiscitur. Sed aliquid accidit. In taria, in taberna, caupo nunc simulat se aliquid horrendi vidis. Ecce homo occisus est, accurrite aliquis hunc miserum interfecit occidit. Scio quis sit, scio quis hoc fecerit. Est ille comes, qui modo hinc profectus est, solus, cum gladio. Et tum homines, qui in ceteri devarsores, qui in devarsorio sunt, hunc cauponem secuntur, et una consecuntur illum pessimum hominem, qui comitem suum interfecerat, vel interfecisset. Deum consecuntur, et tum hominem comprehendit, gladium eius e vagina educit, reperit cruentum. Homo in urbem ab illis deducitur, ac reus fit. Est pessimum. Et quid hinc discamus? Quid ex hac fabula discamus? Primum, periculosum esse interdum antiquis temporibus versari in devarsoriis, et esse cavendum a cauponibus, maxime a cauponibus est cavendum. Praeterea discimus etiam, si ipsa Ciceronis verba legeritis, discimus etiam, quam breviter, sed tamen dilucide haec omnia narret. Et Ciceroni est haec facultas pulcherrime fabellas huius modi, huius generis narrandi. Itaque, si vultis quiddam iucundi legere, semper ad Ciceronem recurrendum est. Si hoc spectaculum vobis placuit, rogo vos ut hoc pollice ostendatis. Bene valete.